Oke ya, ini ada tim moncong putih, teman-teman. Ternyata Kerso Alam atau Dengdeng Potè itu lajân moncong JR, guys. Ternyata sapinya besar ya, teman-teman, moncong JR. Makan, guys. Masa, Mas? Apa gue? Yo, kayak aku tabung kok ajuin kaki kamu. Tello arè kagher atau mau kaki tok. Bari lè jebune. Itu cinta lele. Tapi dalam betah dah. Anu, udah remah kena. Pangerap tadi betel. Allah. Ora, Lè. Bâdâ lem-dâlem, Jeng. Bodinya ya. Besar, guys. Rame beri lè mason, Mas. Hah? Ya, kèng ollè ta' toro deh, ya. Oh. Jadi, oke, oke. Beri lè mason deh, Mas. Heeh. Biar apa, Kir? Biar lemah. Apaan sih beri, Mas? Kesokon, Mas. Ini, guys, jadi dikasih remason ya sama pit crew-nya. Peler boleh. Muh. Ta' panah, Mas. Oh, dikasih ternyata, guys. Awas, cepok keti. Oh, iya, sar di atas dulu deh, ya, Mas. Iya. Peler, Mas. Kèng ta' toman cepok keti, pun, Mas. Bang, kok re bale, kok lebur. Kok lebur gimana? Ini bersama sang owner, guys. Ini namanya Mas Sama Adela. Mas Abah Baidi ini, biar lebih mudah jadi Mas Abah gitu panggilnya, guys. Oh. Nèka Mas Abah nèka, Mas Abah Baidi dâ' nèka panggilna. Mas Abah dâ' nèka. Mellè katon anu cepon dâ' nèka. Ya, oke, bismillahirrahmanirrahim. Ini menuju pelepasan pertama ya, teman-teman. Enak, Bang Ji. Seneng aja. Enggak kah? Hah? Di pinggir dia ada. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan like, komen, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Sar. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.